Acu tenniḍ a Mayas? La liquette akked lǧin. Cebḥeɣ. Oui, mais bṣaḥ, lukan as... Ah, dayen fehmeɣ, la coiffure. Tura ad tt-id-belleɣ, tout de suite ad d-uɣaleɣ. Mayas, i tura, t-shirt, lǧin. Acu tenniḍ? Tṛumarkiḍ belli la coiffure ur tbeddel ara? Oui, oui, ẓriɣ. Ah, dayen, dayen, dayen. Tout de suite ad d-uɣaleɣ. Fehmeɣ, fehmeɣ. Tikkelt-agi cukkeɣ c'est la bonne. Oui, la coiffure ur tbeddel ara, mais... Ɛṭik ṣṣeḥḥa ay Ɛziz. Twalaḍ acḥal tḥerceḍ? La coiffure icban tagi, ilaq ara ad ffɣeɣ ad tt-id-iḥaz waḍu. Ulac ad tt-issexṣer. Ṣafi, ur tteffɣeɣ ara. Acu akka txeddmeḍ ɣef ukersi? Mi tekfa ara ɛni lqaɛa? D aɣerda a Mayas, d aɣerda, tura i twalaɣ annect n leɛǧeb. Aɣerda? Ih. Anida-t? Ur ẓriɣ ara a Mayas, ur ẓriɣ ara zgelli twala. Di leɛnaya-k a Mayas, ṭṭef-it-id tenɣeḍ-t. Ha? Aɣerda meskin. Ansa akka d-yekka akka uɣerda dagi? Aɣerda meskin-nni. D nekk i d meskint a Mayas, d nekk i d meskint. A Mayas, ṭṭef-it-id tenɣeḍ-t. Mi ara yemmet, awa yeččen igerluyen akka yellan deffir lfur, neɣ wikad akka yellan deffir ufrijidar. Dayen, dayen. Ṭṭef-it-id, umbeɛd ad nehder. Ha? D takuzit-im. Ḍebber aqerru-m. Ilaq ad tḥebseḍ amcaḍ-agi deg wusu. D azuzer, mkul amkan deg-s acebbub. Kem keččini ma tceṭṭḥeḍ di tkuzint, di la salle de bain, di la toilette. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Kemm acebbub ula di lqewt-a, di tsumta. Acebbub di lqut. Ma tkemmleḍ akka, ad iferḍes akk uqerru-m a Dami. Ala aglim ad d-igrin. Taḥfaft mebla acebbub. Ɣer-wet deg-m taḍsa temdukal-im. Xas kan ḥbes, nniɣ-am. Mačči ama terriḍ-aɣ axxam d le salon de coiffure. Ad d-tawiḍ iḥbiben-im ar daki. Amek ara xedmeɣ lukan ad d-ttafeɣ ṭacma tlawin daki? Yessax teṭṭes.